pou zot prezans isi zordi, an si gran nonb, parski mo pou dir zot fransman, kan sa platform la inn forme, mo ti pe poz mwa lakestion, eski zot tou pou ena sa volonte pou desann e pou dir non a enn inzistis, a bann iregilarite, a tou seki nou pe trouve pe pase dan sa pei la e ki pa korek? Mo ti ena bann dout o debi, parski zot dir mwa ki Morisien pena sa labitid desann lor lari pou manifeste la. Me zordi, mo bizin dir ki mo santi an mwa, antan ki patriot, enn fierte extraordiner. E mo pou demann zot, zot ki'nn sakrifie zot dimans zordi pou et la, aplodi zotmem. Ena boukou dimoun ki'nn swazir aster la pou asize dan so lakaz. Ena boukou ki pe get nou an direk la, parski vreman zot ena bann anpesman, zot pa'nn kapav prezan. Me ena boukou dimoun ki'nn asize pou, prefer asize dan zot lakaz, fer bann komanter lor Facebook, olie ki zot desann. Li tro fasil pou nou met enn komanter lor Facebook, asiz deryer enn klavie e kritike e dir ki nou pe perdi nou letan. Me mwa, mo panse zordi la, ki personn ki'nn vinn la la, zot pa pe perdi zot letan. Se parski zot ena enn konviksion dan zot, parski zot krwar ki kelkepar, sa lalwa ki apel Representation of People Act, e mem enn gran parti de nou konstitision ki prevwar lademokrasi, ki dir nou dan enn demokrasi, li demann enn sertenn reform, e ki sa demokrasi ki nou'nn viv pandan tou se zane la, li'nn bafwe, e li pa neseserman ankor enn demokrasi zordi. Pa kapav ki nou bann institision nepli indepandan, pa kapav ena inzerans politik dan nou bann institision, pa kapav ki ena enn eleksion ki'nn pase e tou sa dimoun la pe trouve ena anomali, ena iregilarite, me selman enn komiser elektoral vini dir ou dan lapres, vini dir zordi ki malerezman pa kapav fer plis ki sa. Kifer pa kapav fer plis ki sa? Martin Luther King ti dir ki si enn lalwa li pa bon, se de nou responsabilite pou nou dir ki nou pa pou obeir sa lalwa la. E kot nou'nn arive zordi, kan nou trouv enn lalwa kot ki dir dan enn seksion dan Representation of People Act, ki si zame enn ofisie tamper avek sa balot la, li pasib a enn amann de 2000 roupi oubien 2 an prizon, be mo panse se enn tipe depase. Mo vot li sakre, mo vot li sekre, mo pa dakor ki enn dimoun pran mo biltin, limem li pliye kouma enn ofisie, li tamper avek sa, e li ki koul mo biltin. Mo pa trouv sa korek, ni mo trouv sa korek ki enn dimoun pran enn lareg, li met li dan bwat la, e li vinn dir ki li'nn soulev sa, li met sa kare kare, koumsi se enn forsep ki li'nn pran pou li instale. Mo panse nou Morisien, nou pa kouyon e nou refiz ki tret nou dinbesil. Parski kot nou'nn arive la, mwa, mo ena enn revolt dan mwa, e pou koumanse, les mo rakont zot enn tipe kifer mo la, kifer sa lekip la la, e kifer zot la zordi. 2 semenn de sela, kan fek gagn eleksion, zis apre eleksion, ti ena enn group de zenn ki kre enn platform lor Messenger, lor Facebook, e inn add mwa ladan. E kan zot inn add mwa, zot ti pe montre ki zot pa dakor avek boukou zafer ki'nn pase pandan sa eleksion, zot trouv boukou zafer ki pa normal. Zot ti pe kritike, zot, a zis tit, parski zot trouve ki pa bon. E pandan ki zot pe fer sa, mo sir ena plizier la ki deza isi dan sa lasal la. E kan zot inn trouv sa, zot inn add mwa ladan, se swit a sa ki mo'nn dir zot li pe vinn enn dezord akoz li lor Messenger. Nou'nn tir sa depi lor Messenger, nou'nn amenn sa lor WhatsApp parski li pli fasil pou swiv. Ek la, nou group WhatsApp inn grandi, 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 ziska ki li'nn ariv so limit e dimoun ki anvi join zordi pa pe kapav join parski WhatsApp ena enn sertenn limit. Donk, mo bizin dir zot, ena diskision gramatin tanto. A sak fwa mo telefonn res sone, ankor mesaz pe rantre. Mo krwar tou bann ki dan sa group la kone. Mesaz res rantre. Parfwa mo pa kone ki pou reponn, me mo fini pou trouve zot tou, zot tou se, zot bann patriot, e zot pa dakor ek seki pe arive, zot kontinielman diskite. Zame zot pa'nn les okenn sa bann deba la termine. Lot reponn lot, lot reponn lot, ena enn solidarite extraordiner. E swit a sa, lerla nou dir koumsa, me kifer nou pa amenn on board, si nou anvi take action vremem, kifer nou pa amenn on board tou bann parti politik e lasosiete sivil, e nou dir zot tou, anou lager ansam. Parski si zis de trwa dimoun pou lager, mo pa dir enn ti batay se pa enn batay, me ni mo souzestim lafors ki enn ti group dimoun ena, me selman mo dir si nou tou met nou lafors ansam, nou tou met nou latet ansam, nou dir, aster nou pou montre ansam tout est possible. Ek lerla, mo'nn al kontakte tou sa bann dimoun ki zot pe trouve par deryer mwa la. Mo'nn kontakte osi le Parti Travayis, mo'nn kontakte osi le MMM, mo'nn kontakte osi le PMSD, mo'nn kontakte preske tou parti politik, mo bizin dir, ena boukou bann reprezantan ki la an zot non personel, parski se enn platform sitwayenn, e seki ena deryer mwa la, se bann dimoun ki apartenir a bann parti politik, ena boukou parmi zot la ki dan lasistans osi, ki apartenir a bann parti politik, kandida ou ki pa'nn kandida osi, me ki vini sirtou kom bann sitwayen e sitwayenn pou lager pou lademokrasi. Mo pa pou pran boukou zot letan parski ena bann intervenan. Mo fini dir kan inn depas 5 minit, kouma inn ariv 5 minit, koup mikro la pou ki nou pa fer reynion la tro long. Ena bann desizion inportan pou nou pran zordi. E pou pran sa bann desizion la, nou pou bizin ki zot tou, dan mem lespri, pran pasians, atann ziska ki bann la fini koze, e kan zot fini koze, a se moman la, nou pou move on pou pran bann desizion tre, tre inportan ansam avek zot, parski nou pa le fer nanye ki zot pa dakor. Seki mazorite dir, dan sa mem direksion nou pou ale, e ena boukou bann aksion ki nou deside pou pran, mo pou les le swin a bann orater apre mwa pou koz lor la. San pli tarde, mo pou pas zot enn dimoun ki tre pasione par lapolitik, me sirtou par lasosiete, ki kontribie boukou dan lasosiete atraver so bann aksion ki li fer, se Dave Sunnasy de 100% Citoyen. Bon apremidi, bann sitwayenn, sitwayen. Anisha fek rakont zot ki manier nou la. Wi, se dan lespas de, trwa dernie zour ki tou sa inn arive. Nanye pa ti prevwar. Donk, nou isi pou enn premie reynion. Me se ke le debi. Ena plizier reynion ki pou planifie dan le zour e semenn a venir. Lobzektif, se fer bann aksion konkre. Antan ki sitwayen morisien, mo konsidere ki sa eleksion la inn kokin. Ena diferan iregilarite ki mo bann koleg ek Rajen pou explik zot taler. Ena boukou iregilarite. Ki nou fer? Nou zis aksepte, nou dir li koumsa, pa kapav fer nanye. Li vre ki dan Moris, nou Morisien, nou pa abitie sot lor lari. Me inn ler pou aret aksepte. Aret aksepte ninport kwa. Se vre, nou pa kouma bann Franse ki pou sorti lor lari, zile zonn, pou fer manifestasion kont metro, kont tou zafer. Nou pena sa dan nou kiltir. Me eski nou bizin res koumsa? Ou kan nou pa dakor, nou bizin voice out, nou bizin dir li? Eski nou bizin aksepte ou pa? Donk, nou bizin azir. Donk, sa platform la, li la pou azir. Nou la pou kontakte bann instans internasional. Apre sa reynion la, nou pou not tou seki zot pe dir, tou seki nou koze ansam. Nou pou avoy enn kourye ESC avek bann pwin presi. Nou pou avoy enn kourye bann diferan instans internasional. E pou ena diferan mobilizasion sur le terrain dan les 20 circonscriptions du pays. Anishta pou explik zot alafin ki manier nou pou fer sa. Me seki inportan, se ki nou koumans bouze. Li vre ki ansam tou posib. Me ansam, tou dimoun ansam, pa zis enn parti dimoun. Mersi. Mersi, Dave. Mintnan, nou ena Ivor Tanian de 100% Citoyen touzour. Mersi, Anishta, e mo salie zot tou, bann sitwayin, sitwayenn morisien ki'nn deplas zot zordi, parski nou inn ariv a enn moman dan nou listwar kot si nou pa mobiliz nou, si nou pa reazir, nou pou kontign tann bann mo ki pena sans. Mo'nn amenn zordi Code of Conduct eleksion pou partaz ek zot. Anfin, de trwa parti ladan ki mo anvi partaz ek zot, parski mo trouv li tre interesan. Nou ena bann kad legal ki mete partou, partou pou nou. Nou, sitwayin. Me, ou a dire ki lepouvwar, li odesi de tousala. Seki mo pe dir zot la, li fer apel a zot souvenir dan seki zot kapav inn viv pandan le 5 dernie zane, me osi seki nou pe viv an se moman. Dan Code of Conduct, lor so artik 1, li dir ou koumsa, bon, kod la, li pou bann kandida sa, hein. Li dir ou koumsa ki pou ena lanesesite, donk, li inportan ki bann kandida gagn akse o media, ki swa piblik, prive, pou ki zot propoz, prezant zot program de manier fair, equitable. Eski li ti koumsa? Mo krwar ki li pa ti koumsa, mwa osi. Bann kamarad, eleksion la, de le depar, li pa ti free and fair. Nou reynion zordi, tit ki nou mete, se Free and Fair, point d'interrogation. Ankor enn fwa, se parski nou, dan nou demars, nou anvi res le plis posib dan lalegalite. Nou poz li kouma enn kestion. Eski li free and fair, bann kamarad? Bann kamarad, bann sitwayin, bann sitwayenn, sa laksion ki nou bizin mene la, dan le zour, dan le semenn a venir, li pou determinan lor lavenir nou demokrasi. Mo rapel zot ki Konsey de Minis fek zwenn, inn fini anterinn pansion 9000 roupi. Det lor ou latet sa. Det lor ou latet. Pa'nn atann, pou enn rezon bien sinp, bizin gagn ladezion maximum dimoun ar sa gouvernman la. E pourtan, zot tou kone, pa'nn ena manifestasion piblik de liesse kouma abitie ena. Amwin ena, inn ena kot zot, zot trouv pase bann kortez? Zot pa'nn trouve? Mwa nonpli mo pa'nn trouve. E mo ti lor terin, mo pa ti pe kasiet dan lakaz kan eleksion la ti pe, rezilta la ti pe done, mo pa konpran. Nou zis gard an memwar. Eleksion koumans donk le 7 oktob. Nou kone ki Lasanble Nasional disout, eleksion large. Premie zafer, deklarasion etnik. Piez enn group dimoun ar deklarasion etnik. Pieze pa pieze sa? Nou, dan le kad de 100% Citoyen, nou'nn anrezistre enn logo pou parsiel nimero 7, nou napli kapav servi logo la. Pieze pa pieze? Lakse o media, nou'nn kouver li, nou'nn koz lor kod. Me mo anvi kone, deba piblik. Li osi dan kod sa, hein? Bizin ena deba piblik. Inn ena deba, pa'nn ena deba? Bann kamarad, tousala, li form parti de seki nou apel enn lanvironnman kot nou bizin enn free and fair election. De mo pwennvi, nou pa'nn ena enn free and fair election. Ena bann biltin ki nou gagn dan lanatir, seki zame dan lepase pa kone inn deza arive sa. Ena enn dimoun la dan lasal, kapav rapel, inn deza arive sa dan lepase? Mwa osi, mo pa kone, mo ena 39 an, e zame mo pa'nn trouv sa. Donk, li tre serye, nou pa gagn drwa per la. Parski la, si nou per aster, kan nou fini rant dan diktatir la net, e nou ena pli pou existe. Ok? Donk, mersi, mobiliz zot e mobiliz tou dimoun dan zot landrwa. Mersi. Mersi, Ivor. Mo mesaz la bien for, hein. Mintnan, mo ena leplezir pou apel Jean-Noël Marie du Parti Créole Mauricien. Bonswar tou dimoun ki la. E zot prezans, se deza montre ki zafer la pa'nn pas kouma bizin. Eleksion ki'nn pase, zot pe remarke ki kouma nou tou, ena boukou, boukou iregilarite ki'nn pase. Nou finn lor terin, parfwa nou poz nou lakestion, kifer sa finn pas koumsa, ki arive? Pourtan, se te bann dimoun ki pe vinn koz lademokrasi, pe vinn koz free and fair election, me definitivman, se te pa leka. Donk, nou finn fer fas a sa, me kanmem, nou eseye, me avek boukou, boukou iregilarite, zordi nou gagn rezilta seki finn arive. Me kanmem, seki fer plezir, seki nou trouve zordi, seki boukou dimoun, sa osi, mo krwar se enn premie dan Moris, kot otan Morisien inn realize ki zot drwa inn bafwe, zot drwa pa finn respekte, zot inn pran ledevan. Zot la zordi, se pou montre ki zot pa dakor avek seki pase. Zot pa dakor pou ki sa rearive ankor osi. Donk, se lokazion, se ler pou ki nou kapav pran aksion kont sa sistem la. Lexanp ki nou kapav gagne ankor ki li pa free and fair seki finn arive. Nou lor terin, pandan tigit letan, parski sa osi li pa korek, inn donn nou ki enn mwa. Li pa normal sa. Sa osi li pa bon. Enn premie minis deside kan li anvi, li donn eleksion. Alor ki nou, nou dir li ti bizin prerogativ ESC sa. Parski li pa normal, sa osi li tonm dan free and fair. Donk, bann lezot parti, kouma fek pe dir, pa gagn deba, pa gagn nanye, nek rant dan eleksion direk, larzan fane, tou sa li form parti dan bann iregilarite. Li pa normal ki 11 000, enn Rodrige, sorry, enn Rodrige dan Moris, 11 an li abit isi. Li pa anrezistre. Konbien finn ena koumsa? Si te 700, 200, 6000 inn deklare, nou dir ena omwin trwa, kat fwa koumsa. Tousala se bann iregilarite, se taktik ki finn met an plas depi avan. Zot kanpagn finn koumans bien avan eleksion koumanse. Se zis pou pran lavans lor nou. Sa osi se free and fair. Pa'nn donn nou lokazion, pa'nn donn nou loportinite pou ki nou kapav vinn lor terin avek lor mem pie degalite, pe inport ki ti kapav arive avan. Me omwin nou ti kapav gagn mem sans ki tou dimoun parey. Donk, zot prezans isi la pou montre ankor enn fwa ki zot pa dakor. Nou dimann zot, pa per. Parski ena boukou ki per reprezay, ena boukou ki per ankor plas travay. Me la, se odela de lapolitik. La, li konsern tou Morisien, san eksepsion, pe inport kot zot trouv zot. Si sa platform la pran plas, se definitivman akoz ena enn koz deryer la, se ki nou Morisien, nou bizin ena drwa parey kouma tou dimoun. Seki nou trouve zordi, se enn ka extrememan grav. Li ti flagran. Kan ou rant dan klas zour eleksion, ou trouv ke oranz devan zot. Nou dir li fran, parski se te planifie. Inn finn met enn sistem kot nou pa finn kapav al kont zot. Se te perdi davans. Se sa ki finn arive. Donk, li pa normal. Donk, nou demann zot bann dimoun ki la, zot inn pran linisiativ zordi, me ki le nonb, li kontign grosi dan bann prosenn rankont ki pou ena, pou ki nou kapav fer vreman enn lafors, enn linpak, pou ki nou kapav esey konbat sa linegalite la. Mersi. Mersi, Jean-Noël. Mintnan, mo pou ena leplezir pou apel Guiliano Melepa du Ralliement Citoyen pour la Patrie. Bon apremidi tou lemonn. Mo retrouv mwa isi zordi antan k'enn sitwayin, enn patriot, enn kandida ki fek pou eleksion fek pase. E li normal ki mo'nn trouv sertenn kiksoz ki vreman enn kri a la revolt, kot mo pa kapav, antan ki enn individi, res trankil dan mo kwin, malgre bann kestion ki mo poze, mo bizin retrouv mwa ansam avek enn platform ki partaz mem lopinion ki mwa. E gramersi Bondie, zordi nou ena enn platform kot nou ena plizier sitwayin ki'nn reyini ansam, ansam avek zot osi, e kot zordi nou la, nou pe voice out seki nou ena pou dir. Premierman, antan ki enn individi, enn elekter dan nou pei, ena enn drwa ki nou ena, enn drwa ki apel drwa de vot, se enn aki. Tou dimoun ena drwa vote di moman li gagn 18 an. Kouma nou kone, ena bann instans, ena lakonstitision, e ena osi bann kiksoz ki parfwa nou pa resi metriz li, lapopilasion. E tou dernierman, nou kone ki ena apel, finn ena enn amandman an katimini, zis pou anpes sertin group pa gagn drwa poz kandida. Premierman, mwa, mo pou dir enn zafer, antan ki sitwayin, mo trouve ki nou an danze, e se ke sa sistem la, li telman la, e si personn, aster-la, nou pa fer nanye, be fitir zenerasion osi, prosenn ane osi, li pou parey. Donk, pou mwa, ena enn problem avek lakonstitision ki an defazaz avek nou lepok ki nou pe viv. Dezieman, ena osi bann problem kote institision. Nou trouve ki ESC inn depase avek lezevennman. Mwa mem, mwa, mo'nn fer fas sertenn sitiasion kot apre le 10, normalman le 25 oktob, ti ena le nimero ki bizin donn sak kandida. Me mo nimero inn res parey. Me kelke zour apre, mo nimero inn sanze e mo lafis inn fini fer. Bon, pou mwa, se enn mankman terib de lapar de l'ESC. Sa, se enn problem. Ena boukou dimoun mo kone ki pa'nn resi vote, e gramatin mem enn kikenn, vreman, li'nn dir mwa sa ekeran, enn papa rakont mwa, li'nn gagn diskision. Ankor enn elekter pe al vote pou so pei, li bizin gagn diskision ar bann dimoun ki bann institision kouma ESC, bannla pe dir li koumsa ki so zanfan pa anrezistre, so zanfan ena 24 an, premie fwa pe al vote, pena nom so zanfan lor lalis, ena zis pou li. Lerla, avek boukou, kouma dir, de penn, inn bizin diskit ar bannla, kot bannla inn aksepte ki so zanfan vot lor so nom, nom papa la, par proxy. Mo demann mwa si bann zafer koumsa inn deza arive avan. Donk, tousala pou montre, ena boukou pou dir, mo bann lezot koleg pou dir, me mo zis dir zot ke mo remersie zot pou zot prezans, e ansam ki les nou lev nou lavwa ansam, nou mobilize pou lavenir. Mersi boukou. Mersi, Vignano. Kouma zot pe trouve, bann intervenan pa pe pran boukou letan parski nou ena bann desizion inportan pou pran. Ena trwa madam ki'nn angaz zot dan politik. Ek sa trwa madam la, mem si zot apartenir a trwa parti politik, trwa gran parti politik diferan, zot inn swazir pou et prezan isi e pou et dan sa platform la. E malerezman, enn ladan, Madam Sheila Bunwaree, mo bizin dir, hein, ki zot vinn la an zot nom personel. Malerezman, Madam Sheila Bunwaree, petet li pou vinn zwenn nou ziska taler, parski li dan enn lot fonksion dan Petit Sable. E si li resi vini, biensir, ziska taler, nou pou fer li pran laparol. Me sinon, antretan la, nou ena Nina Ramdeni, ki enn manm MP, me ki la an so nom personel, antan ki sitwayenn. Mo pou demann zot aplodi li bien for pou le kouraz ki li. Mersi boukou. Patriot, sitwayenn e sitwayin. Pa bizin boukou kouraz pou fer seki nou pe fer zordi. Mersi, Anita, me mo krwar ki tou dimoun ki la, zot ena kouraz. Si nou la zordi, si sa madam la la, si sa misie la la, ki zot tou la zordi, se ki nou ena bann dout, nou ena bann sispision. Nou pa kontan, ena malez dan lepei. Dan ninport ki landrwa, dan ninport ki sosiete, ninport ki salon ki nou ale, tou dimoun pe koz mem zafer. Me ki fer? Ena bann dimoun ki'nn fer eleksion depi avan e ki'nn dir, ti ena bann problem avan, me pa ti ena sa kalite problem la. Kifer pe ariv sa zordi? Kifer nou pa santi nou bien? Kifer nou bizin sorti dan sime, nou bizin al fer bann manifestasion pasifik, sirman ki nou pou deside toutaler? Se enn grav, grav problem. Kan mo panse, mo ena de trwa zafer pou dir, me mo panse ki Rajen pou vinn koz lor la. Mo panse ki ena bann solision. Par exanp, nonb de votan ki pa'nn kapav vote. ESC, li avoy bann dimoun lor terin an zanvie, fevriye. Ena enn nomb de dimoun lor so lalis, e kan li al Statistic Office, li gagn enn nomb de dimoun odsi 18 an ki kapav vote. Li trouve li pa parey. Kifer li pa fer propagann? Kifer li pa al lor MBC? MBC nou televizion nasional, MBC radio se nou radio nasional. E li pa ti pou pey nanye. E mem si ti bizin pey bann radio prive, kifer li pa'nn ale, li pa'nn fer bann demars pou kree enn sansibilizasion, enn awareness? Se pa normal, ena bann zafer vreman pa normal ki pe arive. E mwa, mo panse zordi, li bien inportan parski nou pou dan le limelight de media, nou pou gagn bann ouvertir anver bann organizasion internasional, nasional e internasional. E si zordi nou res enn platform sitwayenn, mo pa le mwa asosie mwa avek enn platform partizan. Mo'nn vini zordi, se vre ki mo fer politik avek Mouvman Patriotik, me mo'nn vini zordi an mo nom personel, kouma Anishta inn dir. Donk, se tre, tre inportan, parski sinon nou pe perdi nou kredibilite. Zot dakor, zot pa dakor? Wi, vwala, mersi. Donk, zordi, nou bizin reyni nou, nou bizin mobilize, nou bizin ena enn lafors, mem si li tipti o depar. Dimoun pou vini kan zot trouve ki li pe marse. Nou petet pa pou ena, dayer, zile zonn, kan zot ti koumanse, sete koumsa, bann tipti, tipti mouvman. Apre, dimoun inn vini, inn al mobilize lor bann ronpwin. E avek bann, o depar, bann raliman piblik, pardon, avek lapolis, avek permision lapolis. E nou, nou anvi fer li dan les règles de l'art. Nou pa le fer bann zafer ki pa bizin fer. E sa, mo panse ki li inportan ki nou rann nou kont ki la, ena boukou, boukou dimoun, nou ena lapres ki la, nou ena lapres ekri e televize, e ki nou bizin fer de sort ki nou rann nou kredib. Mo pa pou aret dir sa, mo pa le li vinn partizan, mo le li res sitwayin. Parski apre tou, nou bann vre patriot, mem si mwa, mo parti politik apel Mouvman Patriotik, me la, mo santi ki vreman mo ena enn fighting spirit e ki nou bann patriot, nou bizin reste, nou bizin gard sa. Mo pa pou gard zot pli lontan parski ena boukou dimoun ki bizin koze. Donk, mersi boukou pou zot atansion e vwala. Mersi, Nina. Mintnan, mo pou demann zot aplodi Anishta Judy ki ti kandida dan la sirkonskripsion nimero 16. Bonzour bann kamarad. Kouma Anishta inn dir, mo pa la antan ki kandida bati de Lalians Nasional, me antan ki sitwayin angaze e konserne. Personelman, mo'nn trouv plizier anomali zour eleksion ek zour counting. E kan mo'nn koz ek bann kamarad dan lezot sirkonskripsion, me bann la osi dir mwa kot zot osi ena bann mem problem ou ankor pir. Mo pa dakor ek seki inn arive, mo pa dakor ek sa eleksion la. Eski zot, zot dakor? Non. Zot inn viol nou drwa konstitisionel. Ek bann kamarad, nou lavenir an ze. Si nou pa fer nanye, si nou les sa pase, sak 5 an zot pou fer parey pou res o pouvwar. Nou pa kapav aksepte enn gouvernman parey. Zot dakor? Nou dan Lil Moris. Nou pa'nn lager pou lindepandans pou ki azordi nou ariv dan enn sitiasion parey. Mo bien kontan kan mo trouv sa lafoul ki azordi la devan nou. Sa prouve ki bann Morisien pa pe res trankil e ki zot pa pou aksepte bann inzistis ki pe arive ek sa gouvernman diktatir la. Mo remersie tou dimoun ki'nn vini ek mo dir zot, nou bizin kontigne mobiliz bann dimoun pou vinn zwenn nou. Donk, ansam nou pou lager pou nou lavwa, ansam nou pou lager pou nou dignite. Mersi bann kamarad. Mersi, Nishta. Kouma zot pe tande, ansam tou posib. Mo pou kontigne dir zot li, parski samem slogan zot inn servi pou kouyonn nou, samem slogan nou, nou pou servi, pa pou kouyonn zot, hein, pou montre zot ki vremem ansam tou posib. Se nou ki deside, se lepep ki deside, pa zot ki deside. Mintnan, mo pou apel Yuvan Vijadar de Lalians Lespwar. Li osi, malgre ki li lider de Lalians Lespwar, li swazir pou prezant limem lor sa platform la antan ki sitwayin. Yuvan Vijadar. Bon apremidi, mo bann kamarad. Se enn gran plezir pou mwa res avek zot zordi. Tann inpe plis ki bann problem zot gagne kan zot vinn fer eleksion. Premierman, pou dir ki si nou la zordi, se pa parski nou enn bann move perdan. Nou la parski nou bann gagnan, nou bann konbatan, parski nou anvi ki Moris gagn lalimier pou sa pei la. Nou anvi ki Moris vinn lakle e letwal de Losean Indien. Nou pa bann move perdan. Nou pa la pou fer lapolitik. Nou pa la pou reprezant nou bann parti politik. Mo pe trouve dan lafoul zordi, ena dimoun ki'nn fer lagrev de lafin. Mo trouve ena dimoun inn al pas CID, parski zot dir bann zafer ki pa'nn fer gouvernman kontan. Mo trouv bann zenn ki pe atann enn travay zordi. Mo trouv bann madam ki'nn al sey vote, pa'nn resi vote. Li inakseptab, bann kamarad. Nou trouve ki kelkepar, a enn serten nivo, nou trouv enn apartheid elektoral. Nou bizin apel li koumsa, se enn apartheid elektoral, kot ena dimoun pa'nn kapav vote pou bann rezon ki pa akseptab zordi. Deziem zafer mo pou dir, se si nou pa leve zordi, si nou pa debout e nou dir non a sa inzistis la, non selman ou pou perdi, me ou bann zanfan pou perdi. Nou pou donn enn move signal a lazenes morisienn. Akoz sa nou pe demande, nou tou bizin leve, nou tou bizin dir non a sa inzistis ki'nn arive la. Ou pa bizin per, ou pa bizin per, parski Moris li dan enn sitiasion tre grav, kot bann institision nepli pe fer dimoun, pe donn sa konfians ki nou tou pe atann la. Dan nou lapolis, dan nou zidisier, dan nou bann elektora, dan nou parlman, e dan boukou lezot institision kot swa bann fami de bann dimoun tre bien plase inn pe zer sa pei la, ou se bann dimoun ki pena lexperyans, ki pe zer nou kas, ki pe zer nou bann lekonomi, ki pe zer nou pei. Nou bizin aret sa. Me nou pa pou kapav fer li si nou fer li tousel, si nou zis koze. Nou pou bizin demann kelkepar tou sa bann prev la vinn de lavan. Akoz sa, mwa, antan ki enn sitwayin morisien, pa pe reprezant parti politik, mo demande, mo demann bann kamarad osi, ki ena enn platform kredib pou ki tou nou bann prev vinn de lavan, pou ki nou pa pe fer sa zis pou sa eleksion la. Nou pa fer okenn erer lor la, make no mistake. Ena bann lezot parti politik ki osi inn kouyone dan lepase. Se pa nou pa pe viz sa gouvernman la ou sa parti politik la. Ena bann parti politik di pase ki fer bann erer ou ki vinn rod gagn pouvwar a tou pri. Me nou pa trouv li a sa magnitid la. Donk, li tre inportan ki nou, pou lavenir de nou pei, nou kapav etablir enn lakour ou enn platform ki pou permanan, ki pou tou dimoun, tou Morisien, tou sitwayin, tou zenes kapav vinn de lavan ek demontre ki bann problem zot trouve kan zot al vote, kan zot trouv bann prev, ki nou kapav analiz sa bann prev la, ki nou kapav petet demann enn komision danket, ki dimoun pa pou per pou donn zot lavwa. Parski zordi, ena boukou frayer dan sa pei la. Nou pa bizin fer erer lor la osi. Me dimoun bizin kapav vinn de lavan ek demontre ki sa pei la pa apartenir a Misie X ou Misie Y. Li apartenir a zot tous. Mersi. Mersi, Newman. Mwa, kan mo trouv bann zenn otan motive, mo panse nou ena lespwar pou sa pei la. Li sorti depi enn parti ki apel Lalians Lespwar. E mwa, mo panse ki sa pei la, li demann enn lespwar kelkepar, li demann enn refont, li demande ki sak dimoun nou deboute e nou dir, aster nou pei pou nou. Nou reklam nou pei, nou repran li de lame de tou sa bann ki servi bann inzistis lor nou pou zot mont lor nou latet, pou ki nou, zordi, nou pran nou pei dan nou lame. Biensir, ansam tou posib. Mintnan, mo ena leplezir pou apel enn personn, mo panse, li pa bizin okenn introdiksion, me li inportan ki mo dir li kanmem, antan ki kwa ki li la zordi. Ou kone, kan mo ti liniversite, mo ti fer mo LLB, mo ti fer enn modil ki apel Constitutional Law. E dan Constitutional Law, tou seki mo pe koze avek zot, demokrasi, konstitision, tou sa bann prinsip ki mo zordi mo pe kapav permet mwa koz avek zot, mo'nn aprann li sirtou avek Sogi. Mo ena leplezir pou apel enn akademik ki analiz enn tipe tou sa bann iregilarite ki finn ena dan sa eleksion la, parski li konpran lakonstitision. E mo pou dir li, mo kone ena boukou pou dir, parski dan Reunion mem, telman ena iregilarite, zot pa pou imazine zot mem kan zot pou ekout li, telman ena anomali, lalis la pa ti pe fini mem. Donk, mo pou demann li inbleman devan tou dimoun si li kapav fer enn rezime de sa bann iregilarite la, parski nou ena osi bann desizion inportan pou pran. San pli tarde, Rajen Narsinghen. Sitwayen, sitwayenn, mo la zordi pou enn zafer tro, tro serye. Avan mo vinn dan sa reynion la, mo trwa zanfan ki alexteryer dir mwa, "Papa, fer atansion, parski sa bann dimoun la, zot pre a tou, parski sa gouvernman ki finn vinn dibout, ki la zordi anplas, antoure, mo redir li, antoure par lamafia de kours e mafia de ladrog, kapav gagn kout bal." Me mwa, kouma enn sinp sitwayen, mo pa per pou gagn kout bal, mo viv mo lavi d'une façon passionnée, bien, mo pa per pou gagn kout bal. Zot bizin kone, bann kamarad, ki le printemps arabe, li koumanse par enn dimoun ki met dife lor li. Mo pa pe dir zot fer revolision, non. Mwa, mo enn dimoun ki swiv Mahatma Gandhi e Martin Luther King. Nou bizin fer lape. Ena enn tez ki le gouvernman pe avanse, li dir ou ki eleksion la korek, lakomision elektoral pe dir ou ki eleksion la korek, ena enn antitez ki pe avanse par sa platform sitwayenn la, enn antitez ki pe avanse par MMM, enn antitez ki pe avanse par Parti Travayis, par Lalit, par plizier lezot parti politik. Les mo dir zot brievman, kontestasion eleksion pandan, apre lindepandans, enn tigit avan lindepandans, ena zis de aksion ki resi gagne. Enn, ti ena enn dimoun ki apel Ramrikee Ramsammy, kot Gaëtan Duval ti konteste sa eleksion la, e deziem dan nimero 8, kot enn frer, enn kamarad, Raj Ringadoo, ti konteste enn eleksion a Sauve Jacquemin. Me dan sa de ka la, se pa lakomision elektoral, non pli le komiser elektoral ki fer bann gaf, ki fer bann bevi. Zordi, li diferan. Pou montre zot, an kelke minit, letan limite, kouma sa fwa la, over and above money politics, over and above bribe, lakomision elektoral limem, ki lakonstitision, dan so seksion 41, prevwar ki so bann fonksion, li fayir a plizier so bann fonksion. Mo pa pe akiz zot, me lakomision elektoral, ou kone, le komiser elektoral, li nome par le Judicial and Legal Service Commission, donk relativman li indepandan. Me malerezman, mo dir li o e for, lakomision elektoral, se dernie tan la, ou pou trouve ena trwa, kat dimoun, plizier dimoun ena, inn pwint ledwa, ki trwa, kat dimoun, zot konpletman bias anver sa gouvernman an plas la. Donk, premie rezon ki fer nou pe la free and fair elections, parski ena trwa, kat dimoun dan lakomision elektoral ki bias anver sa gouvernman la. Deziem rezon, ou pou trouve ki lalis elektoral ki servi, ou ena de kandida, Roopnauth e madam Soodhun, ena plizier kamarad Saint-Lucie, ena plizier kamarad ziris, avoka, petet zot pa'nn fer atansion, sa lalis elektoral ki servi la was meant for local government elections. Vedir, an katastrof, lakomision elektoral pa gagn letan prepar lalis, an katimini, li vini fer sa. Normalman, si enn komision indepandan ti bizin diskit ek Premie Minis, sa Vikesh, alias SADC, ki enn organizasion afrikenn, pa tro serye, bann SADC la si. Inn fer touris plis ki fer travay serye, me dan zot pa serye la, zot dir ki sa laps de tan la ti inposib pou fer sa eleksion la. Sa stratezi gouvernman la, zot pou trouve kalkile depi enn an sa. Enn seri bann dimoun zot non get deleted. Mo koz sou koreksion bann kamarad avoka, ziris ki dan lasal. Ou trouve kan ou lir seksion 4 a seksion 28 de Representation of People's Act, ou lir Konstitision, seksion 44 de la Konstitision, ou pou trouve ki pa gagn drwa deregister bann dimoun ki ti lor lalis 2014, unless ki, par exanp, Civil Status Office ou bann lezot mwayin, lakomision elektoral e so bann ofisie inn take cognizance de bann dimoun ki pa Moris, bann dimoun mor. Bizin poz lakestion lakomision elektoral, zot bizin explike kouma bann dimoun mor 2 an, 3 an, e kouma bann parti politik ki o pouvwar zordi, inn gagn sa lalis la bien an avans, inn fer tou sa bann dimoun mor la vote. Lakomision elektoral ki answerable. Tou sa bann dimoun ti pe gagn per pou kritik lakomision elektoral, me zordi mo pe fer frontal atak kont lakomision elektoral, e se zot osi, zot bizin leve, dimann kestion, fer lakomision Over and above sa, MBCTV, dan MBCTV Act, ou pou trouve listwar deryer, MBC sipoze indepandan e enn de bann fonksion de la Commission électorale, previ par la section 41, parey kouma dan Lenn, dan Lenn li pli explisit, dan Moris li inplisit, me li sifi ki sa abi de MBCTV, sa abi ki enn dimoun ki apartenir a enn mouvman sosiokiltirel, li a lavey eleksion, li servi MBC abizivman, li sifi sa rezon la mem pou Lakour Siprem kas sa eleksion la. Li sifi. Ena plizier rezon. Plizier rezon. Mo pe fer enn memorandum, mo pe donn bann kamarad dan MMM, bann kamarad dan Parti Travayis, bann lezot parti. Me zordi zot bizin konpran. Ena enn vwa ziridik, legal. Dayer mwa, mo humble advice ki mo donn bann kamarad, bann parti politik mainstream, se atak le trwa fron. Enn, serten bann recount ki bizin fer, sa se enn vwa, bizin al dan lakour. Deziem, tradisionelman, nou prevwar enn Representation of People's Act, atak enn par enn, petet enn dizenn sirkonskripsion, kot ena bann abi, kot ena bann frod, kot ena bann bribe elektoral. Me over and above sa, mwa, mo ena enn lide orizinal. Seksion 83 permet nou, parski seksion 1 de la Konstitision ki mansionn Mauritius shall be a sovereign democratic state, e sovereign democracy, li inklir seki nou apel free and fair elections, e seksion 41, 42, 43, 44 de la Konstitision ki ont été bafoués. Donk, pou la premier fwa, mwa, mo humble suggestion, ki nou atak frontally tou le 20 sirkonskripsion par enn lot vwa daksion atraver seksion 83 de la Konstitision. Bann kamarad, zot bizin konpran ki Lakour Siprem, les mo dir li, avek tou me respe pou Lakour Siprem, sa pou pran 1 an, 1 an edmi, e si zot al Privy Council, 2 an. Sa se enn vwa, sa, Lakour Siprem. Me konesan mwa, kritik, mwa, pa okenn scandalizing the court, me konesan ki Moris, nou Lakour Siprem, se enn Lakour Siprem konservatris, ou pa kapav atann bel, bel zafer sa Lakour Siprem la, me nou swete, kouma dan Lenn, nou swete kouma lezot pei, pou enn fwa, Lakour Siprem pou avek lepep, pou avek zot, sa fwa la, pou kas sa eleksion la, ki not free and fair. Me lot zafer, seki osi inportan. Lot zafer, seki pli inportan, kan mo vinn la, mo tifi dir mwa, to pou al kout me lepep Moris kafou. Lepep Moris per. Me zot zordi, sa 200, 300, 400 dimoun ki prezan la, bizin fer enn standing ovation a zot, bann dimoun extraordiner. Si dan sa pei la, lezot pei, nou koumans enn revolision avek enn dimoun, isi nou kapav fer li avek sa 400 dimoun la, se sa lepep. Donk, bann kamarad, seki inportan pou zot kone, selman, nou bizin fer enn aksion de mas, nou les sa laplatform, e osi konverze avek bann parti politik kouma MMM, kouma Parti Travayis, PMSD, Lalit, kamarad Jacques Bizlal, ki enn gran lider, mo invit li, Anishta invit li, nou espere ansam, selman enn zafer. Mwa, zour mo trouv mwin violans, nou bizin swiv bann prosedir enn par enn. Nou ekrir komiser polis pou sa bann manifestasion pasifik, e nou pa al fout dezord, nou vinn fer kre dezord dan sa pei la, me selman, parey kouma bann la pe dir, free and fair elections inn existe, se nou drwa fondamantal dan sa pei la, san krint, san okenn apreansion, nou al fer nou bann manifestasion pasifik, nou amenn nou bann aksion ankour, tou dimoun konverze, tou parti politik, enn fwa pou tou, pou liber nou pei. Mersi. Mersi, Misie Jean-Fidèle. Mo panse seki li'nn dir la, li sifi pou reponn a sertenn atak ki nou'nn gagne. Me kelke tan de sela, kan nou'nn koumans post, anfin, kelke tan, mo dir de zour de sela, kan mo'nn post sa post ki pou ena enn reynion zordi la, ena sertenn dimoun, zournalis, malerezman, parski pa tou zournalis ki parey, donk mo pa met tou dan mem panie. Mo ena boukou de respe pou zot, vi ki mwa mem mo vinn depi de sa domenn la. Me ena sertenn zournalis ki mo'nn trouve inn reponn, biensir, zot pa reponn dan zot zournal, zot poz zot rol, ki zot ena tou drwa pou fer li, biensir, ki'nn tret nou de pseudo-intelektiel. Parski zot dir ki nou pe rod fer dezord dan pei, nou pe rod fer krwar ki ena kiksoz ki pa bon, alor ki tou kiksoz korek. Zot trouv sa korek. ki gagn de ballot papers, e zot mem poz lakestion, sa de ballot papers la, dizon ki ti vot Parti Travayis ladan, ti vot Lalians Nasional, eski sa ti pou sanz rezilta eleksion? Me zot pa realiz lagravite de sa. Ki kantite li grav? Eski sa li pa montre si gagn de ballot papers andeor ki bizin tamper avek sa bann papie la? Ki kikenn inn bizin pran sa pou amenn sa deor? Eski mwa, mo poz mwa lakestion, sa bann dimoun la, si zot pe ekout mwa zordi, eski zot pa realize ki zordi nou pe viv dan enn pei ki nou dir enn demokrasi e ki tou dimoun ansam vote pou, biensir, bann seki desid pou exers zot drwa sivik pou al vote, pou swazir kisannla ki pou reprezant nou? E ki zordi, laplipar sa bann dimoun la pa'nn gagn drwa vote, plis ki 6000 dimoun. Kan mo pe dir 6000, se parski apepre sa sif la ki Lakomision Elektoral inn dir. Me selman, ena enn lot platform, dayer mo profit de set okazion pou pas sa mesaz la, ena enn lot platform ki lans enn website, ki dir tou bann dimoun ki pa'nn kapav vote, al anrezistre lor sa website la. E si kikenn ena sa website la, zot dir mwa li, mo pou anons li, biensir, parski li tre, tre inportan, akoz nou pe travay an kolaborasion avek zot, e sa sif ki zot pou gagne la, li pou ed nou dan nou lalit. Donk, li inportan kan zot pe retourn kot zot, enn de bann etap, se zot pas mesaz partou kot zot ale, dan zot lie de travay, dan lafami, dan zot lantouraz, partou, e fer zot al anrezistre, si zot pa'nn kapav vote. Me mo poz mwa lakestion, eski lefe ki ena dimoun pa'nn gagn drwa vote e swazir gouvernman ki li, li anvi, eski li pa sifi pou ki nou zordi, nou revey nou konsians e nou dir ki sa eleksion la, li pa enn eleksion free and fair? Li sifi, li pa sifi? Mo pa pe tann zot, li sifi, li pa sifi? Ou kone, kan mo pe debout la, la, premie zour kan mo ti zwenn Dave Sunassee, premie dimoun mo ti al gete, sete Dave Sunassee, dan Rose Hill. Mo ti al apros li pou ki nou kapav konstitie sa platform la ansam. Mo ti dir li enn zafer. Mo ti dir li koumsa, si mwa, mo ena ke 35 an, mo ena zanfan lor mo responsabilite, mo pena gran sours de reveni, si demin arive, bann la aret mwa pou seki mo pe fer, kitfwa pou sorti lor kosion, mo pou kapav sorti lor kosion. Me selman, mo swazir pou angaz mwa, pou vinn okler, pou vinn devan tou dimoun e pou lager pou mo pei. Mo kone avan mwa, inn ena ankor lezot dimoun, inn ena bann tribin ki'nn vers zot disan, ki'nn vers zot lasier, pou ki nou kapav liber sa pei la, pou ki ena lindepandans dan sa pei la. Eski zordi, kan nou trouve nou pei nepli enn demokrasi, li'nn vinn enn diktatir, kot si ou koze, ou met enn post lor Facebook, ek Farina pe asiz devan mwa la, ou met enn post lor Facebook, swa tir ou account Facebook mem, swa delete ou post, pa kone kouma post la inn delete. Ena zournal an lign ki zot inn met bann post, post inn deleted pandan eleksion. Ena boukou dimoun ki viktim de sa. Zot inn mem esey pas enn lalwa pou dir ki si ou post enn zafer ki fer zot ditor, ki pa fer zot plezir, zot kapav pran ou, ferm ou, kapav ena bann represay. Zordi, pe inport seki ou koze, ou kapav perdi ou travay si ou travay dan gouvernman. Ou pa gagn drwa lev ou lavwa. Ena boukou bann ofisie ki travay dan lekol pandan eleksion, inn dir zot, zot bizin pas ti papie. E si pa pas ti papie, pa dir vot zot, be zot riske ena represay kont zot. Ena boukou ofisie ki dan sa sitiasion la. Ena boukou bann lapolis ki retrouv zot pe bizin fer kanpagn. Eski nou realize dan ki sitiasion nou pe viv zordi? Eski nou realize komie nou pei an otaz? Eski nou realiz sa? Oubien se zis mwa ki pe panse, pe esey dir zot ena sa bann problem la? Eski zot tou pran konsians, wi ou non? Akoz sa, apartir zordi, premie soz, o non de sa platform la ki prezan deryer mwa, enn platform sitwayenn, nou fer enn apel ofisielman e piblikman a tou bann parti politik ki pa prezan zordi pou anvoy enn reprezantan pou ki ansam nou kapav travay pou nou nou pei. Se pena personn ki lider tousel dan sa lekip la, mo asir zot. E ena enn leadership kolezial kot nou pran desizion ansam. Tou dimoun ena so mo a dir e mo bizin dir ou ki nou respekte tou seki sakenn dan zot inn propoze, inn dir a enn moman done, inn ena bann diverzans lor sertin pwin, me nou finn respekte zot tou, e si zot tou la zordi, se zisteman parski nou pe fer li dan lerespe. Sa platform la, zisteman, Alexandre finn donn mwa, www.pannkapav.mu. Pannkapavvote.org. Vwala. Ah, se li la. Ok. www.pannkapavvote.org. Deziem soz, parey kouma nou deside, nou finn dir taler la, de ti koz la, ki nou desid pou pran bann aksion. Dan enn premie tan, nou pou fer tou dan lalegalite, nou, hein. Tou seki nou pe kont pou fer, nou pou fer li dan lalegalite. Sa semenn la, nou finn deside pou met 11 dimoun par sirkonskripsion pou manifeste avek zot pankart e pou dir, pou pas mesaz ki zot anvi pase. Akoz, zisteman, nou pa dakor avek boukou bann zafer, boukou bann iregilarite ki ena. Kan nou fini la, mo pou demann zot vinn delavan, vinn devan, e vinn dir, vinn port zot volonter si zot anvi partisip dan sa manifestasion la ki legal. Mo redir zot, li toutafe legal seki nou pe fer, sof ki nou pou dir zot kiler, kan e ki kote pou fer li, si zot kapav propoze, li ankor mie. Trwaziem, nou ena enn manifestasion ki nou pou fer, enn manifestasion o nivo nasional. Nou ena enn stratezi kouma pou proceed, kouma pou al partou dan Moris e pou mobilize. Nou pankor aret enn dat, me li dan enn pros avenir. Eski kikenn ena enn dat pou propoze pou sa? Dabor, si zot tou dakor ki nou bizin desann dan lari? Si zot tou dakor nou bizin desann dan lari, eski zot tou dakor ki nou bizin mobilize dan nou sirkonskripsion pou nou kapav fer sa? Eski zot dakor pou redesann parey kouma zot fer pandan kanpagn, reorganiz bann ti reynion ant zot mem? Biensir, nou pou zwenn zot, mo ti ava kontan, taler ti ava mo pou dir zot ki nou pou fer, me mo panse ki li inportan ki sa sistem ki nou servi pandan eleksion la, nou kontigne servi mem sistem pou mobilize. La, a se stad, mo pou demann parmi zot, ek mo pou demann Alisha ki li port li volonter pou ed nou, biensir. Si Alisha, zot kapav vinn donn, met twa debout, silteple. Tou bann ki pe port zot volonter pou form parti de sou-komite ki pou organiz sa manifestasion o nivo nasional la, kot zot tou pou desann dan lari, kot nou pou fer antie lepep Moris desann dan lari. Tou seki anvi port zot volonter pou fer parti de sa sou-komite la, vinn zwenn Alisha devan, silvouple. Zot kapav lev zot lame, kisannla anvi ladan? Bon, ena boukou dimoun la, hein. Koman? Bon, kan zot lame leve, Alisha pou vinn ver zot. Alisha pou sirkil dan lafoul. Ena kikenn kapav ed Alisha pou fer sa travay la? Vishal. Vwala, se sa sou-komite la ki pou organiz sa manifestasion nasional la. Ena dimoun inn dir, e li inportan zot kone, ena boukou dimoun inn dir ki lepep Moris, sa lepep kapon, pa pou desann zame. Nou per reprezay. Me mo dir ou enn zafer. Si koumadir tou dimoun desann, kisannla, kisannla ki li pou arete? Si tou dimoun desann, pou kisannla, kisannla ki li pou met deor? Akoz sa, si nou tou solider la. Zot kone, mo'nn get enn foto ki montre gouvernman enn kote, ek lepep enn kote, si nou avanse, bannla tonbe. Pena ariv ler pou nou avanse. Parski nou kone ki se pa enn gouvernman lezitim, Mem ESC pa gagn drwa fer otan bann zafer ki pa korek. E nou poz nou lakestion osi, kouma zot kapav permet zot, a enn moman done, retir nom sertin dimoun ki inn vote eleksion avan, inn vote dan plizier bann eleksion avan? De kel drwa zot fer sa? De kel drwa zot vinn dir nou ki pa pou kapav fer nanye? Kone, ena enn, mo pa pe fer li kominal, me selman ena enn zafer ki frap mwa boukou dan Bhagavad Gita. Ena enn verse dan Bhagavad Gita ki dir ou, a sak fwa ki ena linzistis lor later, Bondie li reinkarne pou li vini pou lager kont sa inzistis la. E zordi, mo panse nou tou ki la, avek enn sel lafors, avek enn sel leker, avek enn sel panse, inn ariv ler pou nou al partou, ki li dan nou lakaz, ki li dan nou kartie, ki li dan nou travay, partou kot nou kapav pe frekant bann dimoun, pe zwenn bann dimoun, pou pas lemesaz, mem dan nou bann parti konserne, dan bann diferan parti politik konserne, inn ariv ler pou ki nou pas lemesaz e nou dir, anou ansam montre zot ke tout est possible vremem. Mo remersie zot pou zot prezans isi. E kouma sa madam la inn dir taler la, ki ena bann iregilarite. Kouma zot trouve bann iregilarite dan dimoun ki pa finn kapav vote. E mwa, personelman, mo pa pou long, zis enn sel ti zafer pou dir zot, ki mo mekontantman vizavi de sa mer ki servi so pouvwar kom mer, epi de lot kote, li kandida. Mo trouv sa vreman malsin, parski mo konstate momem ki fer diskriminasion anver mo legar. Dayer, momem, mo finn ekrir Premie Minis enn let, mo'nn avoy li, mo ankor fer enn demars vizavi sa diskriminasion ki li finn fer vizavi de mwa. Ok. Vwala, mersi boukou. Mo ne 23 an, ek mo ti partisip pou lapremier fwa momem dan eleksion zeneral la. Donk, mwa, mo pou dir zot fran, ki sa platform la, li ena lieu d'être, parski vremem, ti ena enn inzistis ki mwa, ki fer mwa sagrin antan ki mwa, mo premie partisipasion. Mo trouve ki, malerezman, ena tro boukou bann zafer louch ki deroule pandan lezeleksion. E mwa, mo pa pou long osi, mo ti a kontan dir zot ankouraz sa aksion la e ansam vinn avek nou. Donk, donn nou enn lafors. Bon, mersi. E biensir, mo konekte avek enn parti politik progresis de gos, me mo pe koz an nom personel. Alor, mwa, seki mo ena pou dir, ekoute, mo swiv eleksion depi 1990, mo ti ankor enn zanfan. Mo vote apartir lan 2000, seki mo'nn trouve e tande pandan sa eleksion la, zame mo'nn trouve, zame mo'nn tande. E nou pa kapav res insansib avek seki finn pase, 6813 dimoun ki ofisielman pa'nn kapav vote, sa seki dimoun inn report. Imazinn zot, ena dimoun ki'nn tcheke lor internet, pa trouv so nom, li retourn lakaz. Explikasion ki'nn done ki 80% de sa bann personn la, zot inn delokalize. Me mem ki zot inn delokalize, ou ena MRA, ou ena diferan bann done kot ou kapav retras sa bann dimoun la. E seki pli grav, seki enn dimoun, si li inn kit landrwa, si li inn desede, si li inn kit lemond, be, kouma so nom li disparet lor lalis elektoral? Parski sa 20% ki pa'nn kapav vote la, ki zot, zot pa'nn bouze, zot pa'nn desede, zot pa'nn nanye, kouma se fetil ki zot osi zot pa kapav vote? Ok? Nou ena enn gro problem de kredibilite ki poz lor latet ESC kouma enn lepe Damokles. E mwa, mo panse ki zot merit enn explikasion. Me sirtou, odela de tou sa, mo panse ki tou le sistem politik est à revoir isi a Moris. Mwa, mo pa'nn partisip dan le zeleksion pou bann problem bien presi, me mo trouve finn ariv ler, nou pa kapav res insansib, e nou tou la, nou bizin met enn lafors ansam, nou bizin koste, irrespective de nou konviksion, de nou filozofi politik, parski li pa posib nou kontigne avek le sistem ki pe ale. Li tre inportan ki nou exprim nou indignasion e ki nou met enn fin lord dan sa pei la, parski depi 50 an, nou trouv ena vire, tourne, blan bone, bone blan, nou trouv mem dimoun ki pran pouvwar, nou trouv mem zistwar ki deroule. Alor, inn ariv ler pou ki nou kapav vreman, vreman met enn frin a tou sa e nou donn nouvo freser avek tou bann defi ki nou ena, kan nou get det piblik, kan nou get somaz, kan nou get ladrog, nou get tou sa bann money politics, tou sa inn ariv ler pou redrese. E mwa, mo osi propoze, mwa, mo pe propoz sa ki pa selman ki nou bizin get dan kad sa eleksion la, se pa ki'nn mal pase, ki'nn bien pase, me bizin get de fond en comble tou le sistem elektoral. Nou pa kapav kontigne, nou pa bliye ki lademokrasi pa selman bafwe. Alor, nou ena enn problem de kredibilite a sa nivo la. E pou termine, mo pou dir ki nou pa kapav kontigne avek enn sistem kot nou pe rod enn reprezantasion etnik, nou bizin rod plis enn reprezantasion politik, vinn avek enn sistem de proporsionel. Alor, mo propoze ki sa platform la, li elarzi, nou al odela de sa eleksion la, e nou vinn, e ki nou kapav propoz osi bann reform a venir. E mersi, mersi Anishta. Mersi. Nou fer enn ti reket a bann ki pe vinn temwagne. Si zot kapav res, anfin, kan zot pe koze, koz bann iregilarite ki zot inn trouve plito, parski sa pou ed tou seki la pou kone ki'nn pase exakteman. Avan ki mo pas la prosenn personn, mo ti a kontan, wi, vinn devan, bann ki pou temwagne. Avan ki mo pas la prosenn personn la, nou pou demann, parski bann la pe dir mwa ki nou bizin fini organiz sa manifestasion de 11 personn la zordi mem, parski nou pena boukou letan, nou pa pou perdi letan osi. Donk, mo pou demann, sirkonskripsion par sirkonskripsion, ki bann personn ki prezan la, sirkonskripsion nimero 1. Sirkonskripsion nimero 1, mo ti pou demann zot enn plas kot zot panse kapav fer 11 dimoun manifeste. Tout est légal, hein, mo dir zot, dapre lalwa sa. Ki plas ki pli apropriye? Si kikenn kapav take note, Alexandre, si to kapav take note, s'il te plaît. Donk, nimero 1 sa, Pont Grande Rivière. Pont Grande Rivière. Eski li enn plas ki konvenir zot sa? Tande. Les mo dir zot ki manifestasion bizin fer se mardi, parski parlman pe repran e ena bann depite ki pou pret serman se mardi. Donk, petet 11h30, midi, parski midi enn ler dezene, zot kapav liber zot sa ler la. Pandan enn 30 minit, dizon. Mo kapav met Christelle, responsab nimero 1, pou organize ansam avek Alexandre, mo trouv Norine osi. Sirkonskripsion nimero 2. Wi, sirkonskripsion nimero 2, ki kote pli apropriye pou fer sa? Place d'Armes. Place d'Armes ou devan minisipalite. Li pou bizin lwin avek parlman. Li pou bizin lwin avek parlman. Sinon, zot pou bouze. Kot sa? Zardin Konpagni, eski Zardin Konpagni pa apropriye, non? Zardin Konpagni ou Renganaden Seeneevassen? Ki pli korek pou zot? Zardin Konpagni. Ale, Zardin Konpagni. Pardon. Madam la pe dir la grev de la faim ti fer laba mem, donk nou mete Zardin Konpagni. Sirkonskripsion nimero 3. Yes. Madam, sirkonskripsion nimero 3. Wi. Bizin organiz sa divan laport Pravind Jugnauth. Pena lot plas, se lidea.